Kudir buat dapur mah. Kita mah dapur. Enak jalan ya. Jangan jadi kita tahu berapa lama dapur. Enak jalan ya ini ya. Bagan juga. Bagan juga kita buat. Kita punya tabik berharap dalam motor cycle sekarang kita Takuk teh buku chandra nugui nama kana hangke cini tirprasa agot lala traffic light onai rong no suluse borok tini fiogli ya ko khamya sitra khlai saiman tongo hongkang kai sini public tirprasa tonai rok tamong nai fisaro boni sini jibono tamong nai norok kaham kana wan sugui nedi angko kesana mo sumakai norok joto no thamsa tei kok baksa kai o video ni bisingti no ungdi nei ang norok no ma ko jawa takuk teh buku song tini kebono kebo seng hamya salayawi keboni kebo rang salayawi seng thansa khlai tonglainya ke belai kheno sanai hene ang wan sugui norno kisisa ang message marwo tei kok ngkai haise takok tei buhok song tini a traffic ni jagao tini sini borok public khang kai seng tamong khamo tini o sini borok no haino kuthei tui phayani nang khamo takok tei buhok song wan sugbi kaham khlai borok ni bukhawo tabok bo sini tirprasa rong no sini tirprani boma haike rekhlainai boma haike batharnai amose boni planning tabuk suk jarao ang saima makai omo hai hine ang wansuko norok tabuk wansu komeno sihordi tei ang aboni mangplei norok phunungnai norok full naidi tei abono nai norok jotono sa tei kamno tongdi he ang message marwo jotono no hambai